Maligo daw sila guys og swimming pool. Dire sa Mianlas. Excited na ka maligo, Pet? Excited na sila maligo og swimming pool. Hello guys. Dara. Oh. Ligo na sila Ate Ray og swimming pool. Okay, sige. Boy. Bularga nami. Ito anak. Anak, kay palayo mata sa tumbalay. Okay. Guys. Oy. Hintay kayo. Wala isulod ang swimming pool, guys. Diri na lang sa si Pit maligo sa hose. Oh, tara gikan sa ibabaw. Oh. Ayo, di ba? Sige. Ito sila, guys. Sumala sila ligo, guys. Oh, managligo, guys. Sa swimming pool. O, inis na. O, si Manang guys. Sumanagligo. Si Ate Ray po guys. Sumanagligo. O, abot na sila. Daghan na po bulingon guys.